Biyag ti tao. No kasta, agawit kan diti Pilipinas, ana? Wen saling, iso apagsaganaan yun ti anak yu. Taumay kun ikasar. Ha? Si kakit dimot, ana. Ni Alvin nga anak mi ati mangikasarken ka, taiso ti lalaki. Ay wen gaya man niya. Agad, anyangal daw ti sangput mo dito Pilipinas nga, ana. Basta, mabitan. Makabulan laangan ti palapsan. Adda akon tita. O sige nga, Raud, di ka madanagan. Tabaro talaga ni Alvin nga anak may. Para ken kalaeng. Oh! Nagmayaten adenggan saling. Wen, para ken kalaeng ni Alvin, ana. No sumangpeten ni Ana agayem mau, sigurado nga raw da singiren na nagiti utang takin kwa na. Sapay dakkel agatad din na utang takin kwa na. Kasano asingiran na ta, kat agbalin to na manugang ta. Ha? Kursonada na di anak ta. Imbagak ngamin amabain nga agarem. Iso nga awampay nubya na. Kay kuna naman nga danubya na. Kun kuna na laang dayjay. Ang amawan ka di, patpatsumot. Ay kat mayat ano dinan pabayadan ti utang ta, bakay? Saan ka no nga ruden? Takas tamot ti kunana. No katugangan na tantaon, di na tan singiran. Kayat ka na yamam mo kadagiti dadakkel ko, ispi. Alvin, madanagan na. Di daan mo amay isang unano tinubyam. Anya ko mati maaramidan da. Siyak ti masurot, ispi. Siyak ti mga sawa. Saan nga isuda? Alvin, Nakasaganak ang mangilaban kin ka. Tay ayaten ka unay, ispi. agyaman nak iti day tapanagayat, Alvin. Ay ayatan kamat unay-unay. Kayat kan nga ikasar, ispi. Iso nga ibagakon ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami. Sige, ngam, kasla mabuti nga, Alvin. Amangan no sandak akayat aparakin ka. Saan man? Kayat da ka, ispi. Tinasayaat. Yamam mo kapay kadakwada. Sakbay ti idadanon mi. Nanang, adda kadwa kasi mangpait. Ni ispi. Nobyak. Naimbag nga orasyon, ana. Agmano ak. Ha? Ay, Alvin? Di ka man mangrabak? Ay, Sanak ang mga rabrabak, nanang. Ni ispi ti bagbagak anobyak kada kayo. anya? Sige, sumrag kayon. Tay nak ituloy tararamida kaya kusina. Ala, umay ka ni ispi. Alvin, Di ka agbabain. Tabumalay kan tumutin ditoy. Ipapabalay mo, wan? Juan, Alvin. Anya mo day nga anak tan lakay. Dilakat nakapili mo tani tinubya na. Mas daawak Kasla mauawanan iti babae. Dayjay pa'y mo ta babae ti narem na. Nanang, tatang, anya teraramidin nyo dito likod ti balay. Mangan tayo na. Ha? Mangan kayon. Sa anak pa'y amabisen. Uray siya. Sa anak pa'y may amabisay. Mangan kayaw. Sumaruno kamin taon kininanang mo amangan. Tatang, nanang, amok adiyo kayat nispi para kanyak. Ngam pangasiyo Tadiyo kumamot iparupalauna itinubyak ti diyo panangayat kenkwana. Nagado amabalin mo nga armandita. Ngamapi aday jay pa babae. Anyalat sa dagiti kakabagyan kan kakalugaran tayon ngay. Noona ano ti asawaam. Awan bibiyang ko iti sawon ti tao, nanang. Basta ay ayatek nispi. Kayat ko nga ikasar tinubyak. Ay saan? Ado dita mabalin mo nga asawaan. Basta saan aday jay a babae. Anyalat lang nga dagiti apo ko minton ngay. Pasig nga unanaw. Ay manyak. Oray siya. Diyak kaya takatawaan da tayon tao. Pulay dagiti unano kun kunadan ton kadatayaw. Kababain. Kan di mo't aday bagbagak kan kang armam. Jay bak nang agayam ko ijabrod. Ni Ana. Balasang pa day jay. Diyak kayat day jay, nanang. Anyat di mo pangayatan kenkwana.
Ket ano ti kwarta na dya agayem ni nanang mo. Ay basta jak kayat tatang. Ni ispiti ay ayat. Iso ti kalay sa. Aniya! Aniya! Pasensya ka ni ti impakita da nanang ken tatang ko ken ka. Ispe, Oh, apay nga rod nga agluwa ka. mababayinak lang amin kin ka. Ken masyanak kin ka. Gapo iti sanda pa ng pampansin kin ka. Okay lang kanya, Alvin. Sakbay ang nagawid tayo di balayo. Sinagana akong data a reaksyon da. Tapno sa anak unay amasakitan. Sinakbaya. Ispe, Man nakaawat na. Tauray asino mat siguro ti agsaad itibiyang dagiti dadakkel mo. Saan amaliklikan ti kasjay adyarda. Tadida ni namnama amay sa nga unano tinubiam. wen, saan arumbang tinaramid da? Ala, pasensyaan talataydan, Alvin. Di ka nagliday. Nagyaman ak ispi ah. Talaga nakasingsingput ka. Awan mapasamak akasar, Albain. Anya, ngam tatang, kayat mintag simpakin ispi. Anya nga minti kinayat mo iti dayja babae aya. Naimbag kumaano baknang. Baknang aya daya babay, Albain. Saan tatang? Mutlagayam! Mapay ngagpatay kalaunay kinkwana. Ay, basta saan mi kayat dayja babae para ken ka Alben. Tandaan am dayta. Agtaraytan ispi. Anya, amang ano ad-adago mura dagiti dadakkel mo. Makaammo ditan. Basta si katipilyak. Agyaman nak, Alvin. Nyam di agtaray. Amang ano dakdakis ti mapasamak no aramidan tatikasta. Sige. Basta din natang arudan. Anya, Adan nakam ko. Iso asaan arumbang tar aramidin dagiti dadakkel ko. Jak kayat ngay nakamandak iti kayat kong aramidan. may mayat kumamat lang no agkasarta pa'y nga umuna, Alvin. Kasano nga rot ang makapagkasarta? Kat saan mo't akayat dananang kintatang ko. Isungag din natalatan ispi. Ay, sige. Panunutak anay imbagday ta, Alvin. Apay nga awan pay ladya anak mau. Bakit? Ay na, awanan. Nagdenadan ija una-ano biyan na. Ha? Nagabang da kano ija ili ti pagnadandala kay. Anya? Talaga natangkain ti ulo na dyan nga anak mau. Mangibabain? Ay, masuronak nga rod. Surutan tantuman di anak ta. Amom nga rot tayang da? Wan, intad ti gayem na ti address da ija ili. Isumot la sana nagawi di kalman Kan isumot lang awan dagiti badbado nanditoy. Ta nagtalaw gaya man. Anya? Napanan nagtrabaho ni Alvin. Iso nga aglaba akmatan. Kalpasan na, agdalo sa kon. Ha? Nagsubli nga ta ni Alvin. Apay nga ta. Adan samot na lipatan na. Umayan! Mabitlaan! Ayan ti anak ko. Ayan ni Alben. Kuha, napanin nagtrabaho na, tata. Ala, pastrakan na kamay. Sige, sumret kayo, tata. Ala, mami nakawis mo ta pumanaw kan ditoy, espay. Wine, alam amin ay nakagawaam ditoy. Na pumanaw kan. Pasensya ka na. Di na kami kumagurgurain. Madang amin sa balay, apang yasawaan may iti anak may. Anya, Wan, iso alading itin mi Hanggang nasaysaya at no panawa mo da nakmay. Tadi da kamot lasardangan ariribukan. No di mo sinaan ni Alben. nana, adan na pasamak iti nagbaitan mi iti anak iyo. Kahit, anya kumanuad da. Apay, iti kasta kinabasit mo, agsikog ka nga ta. Alan, ako kusam amin ay nakagawaam. Ta pumanaw kan. Kung pangasay, di ka nagpakpakita iti anak may. Api-api nanawan nak ni Spay.
Sa dino tayan na itan, nanang. Nakamiris siguro na. Asaan kayong agbagay? Isa pimanawin. Sa pulag tinubyak, nanang. Bye-bye, Amon. Ha? Inala na nga rod amin nakawusnan. Pinanawan na kan sa pulang pailaay. Diyak ngamin makontak ti cellphone na. Di mo't adayaw ti lugar da. Amang ano nagawi din. Mapanak ijay lugar da, nanang. Ay saanay. Apayaya di mo amo ti sao, Alvin. Kas kalaubing nga nasuker. Nanang? Agsagana kakitde. Na mabiitan ti isasangpot niya ana. Manipod abroad. Musta, Alvin? Okay lang, nana. Nana. Si Kamat. May mayat siguro no. Manang tiyawag mo kanyak. Wano. Ana ko namlatan no iso. Ha? Ay, wan. Ada pasalubong ko kan ka. Aha. Oh, adoy. Nginginaan, Arelo. Ha? Awatam. Saan, nana? Alakit din. Awatamon. Adoy. Adapay na yun dayta. Oh, ipadas mo man. Ayag mo ti imam. Ha? Ha? Oh, adayta. Wow! Bagbagay mo. Eksakto kan ka. Ala, kababain na, nana. Di kag babayin. Kan, wan gayam. Kayat mo ti motorsiklo? Gumatang tayo ti motorsiklo. Ha? Kwa? Saan? Ay na, mabain la dayta. Ha? Kayat nakaday, ana. Tatang? Wan, amo ka man nagbabain ni Alvin. Tasaan amatagtagari. Sige, agsarita kayaw, tay nakmangalay ti merindayaw. Oh, at ti pagkatang yu iti merienda. Ha? Agyamanak ana. Anak ko, ado ti utang mi ken ni Ana. Ngamno ikasar mo, di na kamin singirin. Unay matintikas tangan aramido nyo, nanang. Siyak ti pagbayad yo iti utang yo. Unay ka matan, anak ko. Apay nga mingimutang kayo kinkwana. Kalpasan na, siyak ti pagbayad yo. Ala ka din, nasing pumut ni Ana. Kanada mabalin na itipihag. Nakunana kanyak, ano agasawa kayon, asikasunyo la kanon tinegosyo na. Dua kayo ang mangimanihar. Alan anak ko, agpagpakaasiak, dakkel ti utang mi kankwana. Iso please, umanugot kan. Jay lugan ni Ana ti simbangpet. Kita man ni nagpintas ti lugan na ni. No asawam ni Ana, kukwam tunday talugan. Saling! Umay nagtulungan taadutin sangput ko. Ala, umay kan anak ko, sabdan ta ni Ana. Ispe, no sa di naman tayan mo ita. Kayat ko ti agkid daw iti dispensakin ka. No aramidag ti kastoy. Manon abulan ngay uray ka. Ngam di ka simmang pahit. Pinanawan na ka di ka man lang nagpakada kanyak. Awan amo ka nagbasulak yun ka. Ngam no apay basta ibati naklatan. Isu apasensya kan, Ispi. No ikasar ko ni Ana. Pakawanan na kuma. Agyaw manak te manugot ka dito yan balay ti pagnaadan ta, Alvin. Inton bigatan ti kasarta. Nakasaga na aminan ang maaramat para iti kasarta. Ana.
Apay atap-tapayaam ti ulom. Nagsakit ti ulo, Ana. Diyak la kayat nga ibagakin ka. Apay, Diyak mo. Masansan ti pa nagsakit ti ulo. Grabe ti sakit na ita. anya, tinasayaat, ipan ka iti doktor, mabit laang, isaganak ti lugan. Kumusta ka na ti anak ta, Saleng? Lakay, adda kanot sumur iti utak ni Alvin. Kahit kasanon ti kasarda ita. Ay, awanan may tantan pala siguro Masapo la maopera jay anak ta. Umay kami mahan, Ana. Kumusta ni Alvin, Ana? Kasjay, barigatan lata, manipod na opera, simabalin ti attitude na. Anya? Ala, sumra kayo, takitaan nyo ti anak yo. Adda iti silid mi. Agyaman kami. Sino kayo? Apay, di na kami mabigbig, Alvin. Kadwak ni tatang mo. Diyak mo. Aday wandak. Di kay mo ama mo. Ha? Apay nga akas tamod tinti bagbagaham anak ko. Saan kayo nga mo? Saan kayo mo? Kastanti na manipod na opera. Ngam agsublin tumitla ka no ti normal a panunot na. Ay na, anak ko. Una yan ti kasta na pasamakan ka. Aywan, agtumarkan iti agas mo, Alvin. Umay ka. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Di ka mamo. Di naksagitan. Burangan! Ha? Ay na. Di mo pagsawan iti kasta ni Ana Asawam ni Ana. Ay, Pumanaw kayo. Pumanaw kayo dito. Saan kayo nga mamo? Mangan kan, Alvin. Subuan ka. Ay, apay at tinipay mo ti plato. Anya kamutan, Alvin. Kastala ka na yun ang aramidam. Tunggal pa kanon ka, tipayam. Panawan daw dito. Aglablabos kan. Mapoy-puyatan aklangarudan ang mga asikasukan ka. Dinakpay ka asyan mat. Makisama ka mat Alvin. Kinasayaat. Itulod ka laangan iya balayo. Saan kan amaanusan nga si kaswan? Lading itag, ngamso ko akon. Diyak maanusan ti anak yo. Isasublatan yun. Anya? Di kay madanagan. Saan ko nasingiran dagiti utang yo kanya. Basta da kayon ti mga sikasukin ni Alvin, tamarigatan akon. Ag-surrender ti bagi. Total, san kami pa'y matanag kasara iti anak yo? alakat, wan Ana. Sige nga, Rod. Ibati mo ta anak mi diti balay. Kat, agyaman kami ititulong mo kan kuana. Naimbag nga oras yo, tata. Ha? Sika? Masikog ka? Wan, tata. Agpakpakaasyak. Palubusan dak kumaamang sarong karkin ni Alvin. Ha? Nadamag ko ti panagsakit na. Iso nga karigatak timay. Mala, sumrag ka. Agdiritso ka ni tisilid ni Alvin. Alvin, apayakas tayo matan tinagtungtong palam. Ha? Alvin, agpaimbag ka kuma. Mga anak man. Mabisinak. Mabit lang ha. Inak mga laiti ka ng igi kusina. Ayan ni Ispay. Bakit? At ijay silid ni Alvin. Masikog kayam ni Ispay. Wan nga, Rod. Kat
Naibaga na ani Alvin ti ama ti sigog na. Ay, nagsingpert ni Ispay ang mga asikaso iti anak ta. Linabaran na itay. Wen, nakaanos. Sana kas ka ni Ana. Uway, nauman ni Ana ang mga asikaso ni Alben. Isu nga insublinan kadata ti anak ta. Ay, lakay. Dinto nga tamauman ni SP ang mga asikaso iti anak ta. Jak amo paliiwan ta No kasta, pag naudan ta pala dito ni SP. Kit kapilitan takayat naman nga si kasuwan ti anak ta. Aday ta, nalabaran ka manan. Kan nasukatan kan Alvin. Kasta umisam ka. Agpaimbag ka wan. Tani, dumakdakalan tay tiyan ko. Adanton anak ta, Alvin. Wen, naimbaga kon. Amom SP, manipod dimdan ka. Kasla maranta ni Alvin. Ininutan ti panagimbag na. Nana, Ay na, agyaman kami kan ka, SP. Wen, balasang ka. Agyaman kami kin ka. Ken pakawanan da kami. Iti naramid miking ka iti kalabais. Balasang ka. Uwan balasang ko. Sorry talaga. Kapoy ti panagtagtag ibasit may kan ka iday. Pagbababawihan mi, SP. awan anyaman na, Nana. Tata, lipatan tayon tinapalabas. Kat ikarit, nga aginggat ka ba ilak? Asikaswak ni Alvin. Ay ayatag ti anak yu, Nana, Tata. Ay ayatan ka, SP. Ay ayatan ka mat, Alvin. Unay. Agpapigsa ka, wen. Tani, dandanin ti panagpas ngay ko. Wen SP, agpaimbagak. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Biyag, ti tao. Lakay, nakaluto akon. Mamigat na yon. Kat ayabang nga rudan ti anak ta, tagigiddan tayon. Glenn, anak ko, bumangon ka ditan. Umay kanta mangantayon. Nanang, umaya ko. Alam, mangantayon. Tapno saan ka amala daw iti trabahom, lakay. Ha? Apay anagawid ka, Pido? Apay? Awan ti trabaho yo? Ada, pinagawid nak jay boss mi. Anya, taapay. Anyat makagapo. Ada sursuro ng aramidak. Ngam imbaga asana husto jay sursuro na. Hindi ko nakapungtot mo ten. Ay nalakay, namin anon nga imbagakan ka. Ano adda ipatrabaho daken ka, agtungpal ka. Nang runa ket iso ti boss yo. Noawan tinasayat nga ibagam, panawan nak dito eh. Jaketi masersir mo na no kastoy anapudot ti ulok. Bakit? Anya, pinagawid da ni Pidong. Wala nang, isurusuro ka nung amin ti boss na. Ngam sinintir na. Nakaungot ti boss na, iso nga pinagawid da. Ay na, una yan ni Pidong. Day tati ka na yun ko nga ibaga idikan kwa na, gamawan latamay. Wen nga rod nanang. No isuro da, ipilit na magtam muna. Sa dino nga itan ti pagtrabahuan na, awanan na ha. Day tangarod ti parikot na ita nanang. Naimbag pa'y ada pari jun, kan pari dino. Taadalat ta pagtrabahuan da. Nala, husto lang day nga inarami da kan kwa na. Barang isaw ti pagnakman na. Apay nga ita ka lang. Sa dino tinagapon nyo? Naggapo kami dya ayan da tataramon tatang. Inawis na kami itay ka ni nanang. Iso na pang kam nakipangan.
Nakipangan. Apay, ada nag-birthday nga po ko ni Tata Ramon. Awan, nagpapartida laeng. Thanksgiving Day chay. Ha? Nagapit ngamin ni Tata Ramon itimula na arepolyo. Naranaan na tinangin a presyo. Iso aday chay, nagpapartida. Nagsayatan ngay. Sapay naglawa ti garden ni Tata Ramon. Ay sos, big time nga rod, nukas na. When ket no nagpartida iti do ababoy, kas pagyaman da. Day, si kamagam ti masabat ko, Pidong. Tata. Sa dinong iti pagtrab-trabaho ita. Ay, awan nga rod, Tata. Agsapsapulak, aging gaita. Awan pa yun nasa pulak. Ay, kasta. No, ang pagtrabaho mag-garden ka lagin, Ha? Nangina ti preso tinatang ita. Isungag mula ka langan, Pidong. Uwan ko mga rod, Tata. Agam awan mo't pang kapital ko. Ay, sana parikot na ita. Mabalin ka nga umutang. Wano aglon ka. Mabalin mo may tagpa-supply. Ay, wansan niya. Awan gasat mo iti construction, mabalin nga dagasat mo iti panaggarden. Anya, aggarden kamat ko nam? Uwan ko ma. Iso day tati pampanunutek. Aggarden ka, ngam awan mo't pagpuunam no bilang. Ay, day tangarot ti parigot bakit. Anya nga tanong pa-supplyak ka ni Ante Teresa. Sigot a supplier da jay kahit. Ala, adakan ka day talakay. Ang panunutam ana imbagang. Padasa ka mapan makisarita kan kuha na itong bigat. Ano niya ti mapagsaritaan may aggardinak langan. Bayam, tabukudan da pare dyan kan dino jay trabaho a pinanawag. San ngagbayag, papanawon matla jay boss dagi jay. Tasip-sip da ngamin. Ni, anya ka din day tangay bagbagam, Pidong. Pinupudno mait. Hindi pinapanaw nak jay boss. Awan man lati ibagada nga isakit dak. Binaybayan daki di Imbis nga isakit dak, saan? Anya, Makamula ak tulaang. Kat maranak ti na nga to a presyo. Huyo, kunak kadakwada Ay, kano kasta ti planom nga aggarden ka ako nam. Adakan ka day ta, anak ko. Uwan na nang. Kahit asino nga iti pagpasuplayam no bilang laang. Ni Ante Teresa, tasigod a supplier day jay. Ay, kawan no kasta nga rod, mapan mo kasaritan. Iti kasta, makarugi ka muteng. Nasaya at napanunot mo ti agmula ita, Pidong. Nangina ti presyo tinatang ita. Uwan nga rod, Ante. Iso na lang taon mo't umdas a kapital ko. Iso nga ay mayak kada kayaw. Tagpasuplayak ko man mabalain. Ha? Di kayo madanagan. Numayat kayo mang supply kanyak, ipamaysak ti garden. Total, saan ako nga konstruksyon. Kasta ka di kaanakan. Ay kat nasaya at nga ruda. Una, day talagayam, supplyan ka. Agyaman na ka, Ante. Awan anyaman na kaanakan. Igaod mo nga rod ti garden. Ipaay ko amin akasapulam. o anya, nakasaritam ka din ni Auntie Teresa. Wen, nagapuwa ka di balay da. Kat, anya nga itinagsaritaan nyo. Mayat ka di amang supply kan ka? Ay katuwan na. Kaanak-anak, paayan na ki din. Anya, Ay, inaklinisan di talon inton bigat. Iti kasta, makarugi akong ngagmula. O, adto'y ti bukal ti pipino nga imulam ka anakan. Agyaman nak ante, Ahon kayam, kano ka ngagmula? itaalawas mo lang ante. Nakasaganan di pagmulaak. Nagbiitan ka anakan? Una ante. Nangaramidak nga miniti basit akalapaw ko iti asidag ti bangkag. Uno iti taltalon. Iso adyak nagaw-awid. Kanayon ti overtime ko ante. Nasaya at nga rod no kasta. Aywanam ana imbag timulam. Tainton makaapit ka. Huston to anangina ti pipino. Sika magante masabat ko, Pido. Narapyan ka Ay, unta ta. Naggapo ka di bangkag. Kasta ka day. Talaga mo't
Talaga ngayon gaid mo ti agmula. Wan tata, tabarang maranaan mamay tinangina presyo. Wen. Ay, pumasyarak to man iti bangkag mau no dawayak. Ay katuna tata, pumasyar kay lata. Apaw, naglalang to timbulam at pipino, pidaw. Wan tata, inasikasok iti husto. Ay, ket, intun ano ka ngay ngagpadalaws. No kasano ka lang to timulam, at adamot alimbang to dagiti root. Wan nga ro tata. Angam saan? Sana kang padalos. Ah, alangan mo't akastanan ti root. Saan ba tata? Adda yes break tapno mamimpinsan amatay dagiti root. Anya, ay ang mga numapiktaran dagiti mulam, narigatan. Saan tata? Nabayaga ko na gardinero. Iso nga amok lagi ti rumbang amay yes spray. Ah, Nay, pare Ramon, nagkapwam. ay, nagapuak man iti bangkag ni Pidong. Si Marong Kalak. Ay, Kastaya. ay na, naglalang to dagiti mulan na sika. Sigurado at sumampaday jay. Ay, sapay la kumaata kasta ngagpaisaw. Sa dino ngay may, ti papanamaray. Mapanak ko may jayan ni Pidong. Itulod ko ti abastuna. Ay kawun ah. Ay na, nagmayat mo mula, manakaw. Naglalang taw. Uy nanang, inasikasok kami ni Tiustaw. Kanayon ko asibugan. Gaputa, danong ko nga ro tinang nang runa akasapulan ti pipinaw. Kahit kaano ka ngay nga agpadalaws, ta umayak tumulong. Sana nga agpadalos. Anya? Isupay paggastusan day tagpadalos. Gumatang klangan iti may yes spray apang ruot tap na mamaminsan na lang. Amangan kit din umapiktaran tamulam. Nagpada kayong magkanitatara mo. Awan pa nagtalakyo ko kada tao. Kino nabayag ako nga gargar din. Iso nga amok ti pagsayatan ti mulak. Naku na ni nanang ang naglalang to kanun ti ruot iti ayan ti mulam. Anya nga tano ipadalos mo. Ha? Total, adumat dagiti ko kumarik amabalin atang danan. Di naksuruan bakit? Amok ter aramidak. Anya, Isupay paggasgastusan ti bagbagam. ala, adangarod kan ka. Sa bagay, mulam matkit di Nasikamat gayam Pidong kaanakan. Wanante, umayak man mga laitikas no mabalay. Ay katuan apikit din asaan. Manoti ka sa pulam. 5,000 ante. Igatan ko man iti abastaw. Kaya masapsapol ko iti garden. Ala, mabiit lang nga rod kaanakan, tayalaan ka iti kwarta. Ne, nagsapa ka matan lakay. Nasipngat pay laang. Mapan ka din iti bangkag. Una, nas ka na may sprek ti ginatang ko nga agas. Sakbay nga ginate. Anya, talaga agim matang ka iti i-spray? Wen, ala. Sigan di makamo iti anak mo tayo nakon. Apay ngay. Kaslain inot mo't nga giyel-yelo ti bulong dagiti mulak. Kaslag tinagbutin dagiti babasit abunga na. Jesus, anya nga tati makagapaw. Diyay nga taagas apang ruot nga inisprek. Naiapay nga Pidong. Anyat mapaspasama ka dagiti mulam. Agil-yilo mo dagiti pulongnan. Uwan nga ro tata. Day tati parikot ko ita. Amangan mo't no nag-spray ka ngagpaiso iti pang ruot. Uwan tata. Hanggang iti kanal na lang mait. Ay na, ibagbagaken ka ang maapiktaran at talaga timula no kas ti spray. Tata, Iso nga ron nga ibagbagaken ka na saya at langin no mangayab ka iti agdalos. Total adamot mabalin nga ayaban tayo dito entayaw. ha? Ay sosawa ng timulang Pidaw. Sapay naglalang taw. Manula alawasan ka, agapit ka. Sapay nagngina ti presyo ti pipino ita. Sayang. Oh, apay kasta tilangam anagawid lakay. Ada ka di parikot. Ay, Oh, apay. parikot ko dagiti mulak. Ngamin, ininot mo tin agtinag dagiti bunga na. Anya, Sayang. No nagtungpalak ko may ising singasing ni Tata Ramon.
Nalabit asa na kasi tinapasama ka dagiti mulak. Ay na, daytan ti bagbagami kin ni nanang. Ngam di kamot ngamin dimngeg. Idi ibagbagakkan ka, kunam anabayag kan nga aggargarden. Ammom amin ti pagsayaatan ti mulam. Bakit? Ita parikot mo daytan. Sapay manon aribo ti gastos mo ijay. Imbag kumamot no bukod mo agastos. Ngam saan mo, tada supplier mo. Kahit anya ngay itan pedong. Ibagbagami ngamin kan ka. Idi ang mga yab kalaangan ni Dagdalos. Ngam ay na, agpakalaing ka mga ngamin. Anya ngay itan ti rupam kan ni Auntie Materesa. Nudim ngag ka kumakadagiti singasing ti tataw. Nalabay saan anatay ti mulam. Dayta nga ron ti pampanunutak kita. Agbabawi ak nanang. Ay, anya nga ron ngay. Nakunamutan na bayag kan nga gargar din. Kat amo maamin daramidam. Awan na talagang dagiti mulak bakit? Awan nagmamaayan na. Lakay. Manon alawa sa jak nagparparang ijayan Dante Teresa. Sigurado nga umay day jay. Kat, anya ngay nga rod. Sangom Jak mo tiramida kita. Namnamayan lakit din Dante Teresa nga umadanin ti panagapit ko. Ibagam kan kwa na ti pudno. Iti kasta, nalaglag ang tiriknam. Di mo kumamanin ikalintagan ti ammom. Ha? Auntie Teresa? Oh, kumusta ka, anakan? Makumikom kan sa launay kadagiti mulam. Iso adi kamatan imimay ije balay. Ha? Kat kasanungay, nag-first gather ka ka din. Ha? Ay, kuha, auntie, saan? Ha? Kuha ngamin, awan nagmamayan dagiti mulak. Ininot mo na nagtindag dagiti bunga na, aging gaan na tayo tipon na. Anya, kasano ana pasamak day ka? Nag-spray ak iti pangruot, ante. Ngam napiktaran mo tipon dagiti mulak. Ay unay matan pitong. Namnamaak lakit din nga agapit kaitan. Ngam awan mat gayam. Pasensya, ante. Aklo nakabasol ko. Ado dagiti mangimbagbaga iti nasayat nga aramidak. Nga ipadalos ko kanulangan. Ang jak mo tinungpal. Taing kalintigak ti amok. Anya, Ang pasensya kayo, ante ha. No kaya't yaw, agmulak manan iti sa balay. ay saanan, manggad kalaangan iti sabali. Iti kasta, mabayadam ti utang mo kanyak. Dakkel agatad tinabusbus mo kadagiti mulam. Ninamnama nga agdubli ti gastos, ngam saan mat gayam. Ay, makapaupay ka, pitong. Oh, aday na. Agsubli ka manan kas construction worker. Ay, bakit? Agtrabaho ka tapno mabayadam ti utang mo kin ni Auntie Teresa. Bukod mo nga utang dayjay. Isu abukudam abayadan. Ay, tulungan na kumamat bakit? Jak mabayadan day jay, iti unag ti upat a bulan. Adang amin porsyento na. No dim nga ka kumangamin, o di awan ko matikas na parikot mo ita. Ha? Iso nga ita, agsubli ka manan iti sigod at trabahom. Sapay kumata no anyaman ti isuro da, agpaisuro ka. Ngamin, no ikalintagam ti ammom nga oray saan ahusto, isarsarak mula ang tibagim iti pakaisag makam. Biyang di tao. Nay, Umayak man nagpalpalimos, barok. Kasyan nyo man ti bakit akas kanyak, ngawan balan ngagtrabaho. Awanan pigsak ngagtrabaho. Iso akasan dakman, limusan dakman. Nay, apay, di na ka man lain lutuan tay sadot niya anak maun? Awan ka na medyo balayo, bakit itang? Awan nga rod makan ni balay may barok. Ikanak man ket day. Anyat kukuan di anak mo, di balayo ngay. Nakaturog. Anya? Bigbigat ang nakaturog? Kaasi ka mo tabagat. Baybayan na ka di anak mo. Awan sirbi na nga adda anak mo. Tabaybayan na kamay.
Sadot mo't ngamin. Di lagil ilad ter aramidin na di balayo. Ikan na ko na itimakmakan mo. Uray cracker, nodra. Kan kape, kan karne, kan inapoy, nodra. Mabit lang. Takitaag no dakilaban. Ta isom ti kanam. Ada si Dana. Awan. Asinamon kayat mo. Nuwanan na. Basta makargaan ti tiyan ko, tanay. Agsarawa talagan. Ala, urayin na ko dito ayan tiri daw. Tay nag-alaan ti kilaban. Di kan pastrakan. Tanay. Naansag ka. Di kan sa nagdigdigaws bagat itang. Ken naiswam sa tapaldam. Urayin nak dito yan. Bagat itang. One barok. Pinakan mo mat na ibakat itang, pare Mario. Wen, Marisabel. Kakaasimot nga mindadya bakat. Awan kan kanin na. Iso pinakan ko na. Pinagsidak iti lechon. Ay, mayat Husto ta akin asyam dadya nga bakat. Uray siyak to pay. No da kwarta kat ikikak ni apong itang. Kaslamat ngamin nga awan anak na nga. Baybayan ba't ngamin dya anak na? Wen garod awan serbi da nga anak. Tadya lamat maturog teraramidin na. Wan nga roda? En anak na pala nga roda dya nga anak na no baybayan na matlang gayam. No siyak. Jak maitured abaybayan ti dadakkel ko. Jak itulok ngagbisinda. Isuda ati pang pangrunak nga iwanan. Oray siyak mata kumpare. Saan nga kasla dya anak ni bakat itang binaybayan nan dyan nanang na? Wan nga rod awan utang na imbag anagam. Ay, wan gayam, kumare. Adda ni kumpare. Awan, napanagtrabaho. Ay, kunak no adda. Adda ko maibagakken kwa na, mare. Anya nga iti ibagam, ta siyak ton ti mangibaga kanya na. Kwa. Orayik langin, mare. Anya? Ay, mabayag pa nga sumangpad da, jay. Sana balen, masadutak nga minan niya agsublay no nakaawid akon. Iso nga oraya kon. Sige nga rod Makaamo ka, pare Mario. Agkape-kape nga rod, pag urorayam. Sige man nga rod, mare. Agyaman na ka. Lermo! Oy, Lermo! Agriing kan! Agriing kan na! Aldawon! Mangan ka! Aden siyang ko makan! Agriing kan! Nangalaan nyo iti taraon. Into day tersina! Ijay store! Mangan kan ta mabisin kan! Nabanog ka na torog! Kanin nyo daytan, nanang. Tapno at day pigsayo. Napigsa ako na, tapi nakanda kon. Nanganak iti kilaban kan asin. Ala, mangan kan. Tapno day pigsa mamaturog manen. Ala, itulin nyo dayta. Tapno adan tumanen kanin nyo, nanang. Ay, si Kangay. Sana balikan yak. Saan ta kapagkatanagan, nanang. Sige ka. Awan ipig sa mamaturog, nakong. Adda, nanang. Ala, idulin nyo dayta. Tapno adda ka ninyo no madamdama. Sige nga ron. Idadang ko no madamdama. Ta kanan ta adwa. Ikak to itisoy. Tapno mangantay ti adobo. Nay, papanamanan, bakit itang? Inak man nagsursor, barang makapido ta kiti kwarta, tapno dagatang ko iti makan. Ay na, kakaasi ka mo't na bakit? Kasla, awan anak mo iti kastangar aramidam. Ada anak ko, nilermo. Uwan ang sadot mo't dayjeng anak mo. Anyat kukun na ya. Nakaturog. Oh, makitam, nakaturog ba rin? Basta damagak no anyat kukun na, nakaturog. Anyat klase na nga anak ngay, baybayan na kamot ngay na. Kabailak ti magna.
Napigsaak, pay. Dahito lang dyan ko ti problema. Nasakit na wang kargana. Wen tabi na ibay anak di anak mo. Heh, man-mano ti anak akas iti anak mo. Bay-bayan na ti inana. Awan utang na imbagan agam. Kilaban mo man ki, Jedita. Ay, awan kilaban may. Impakan ni bakit ko iti aso di kilaban may. Naladaw kamot ngamin ngay may. Agad, oray saan na kilaban na? Tay kalutluton, no iso. Ay, sana mabalin tay kilaban laang ti mabalin ko ngay padawat. Ay, sayang. Sige nga ram. Tay naksumapol iti makan. Mabisinan di anak ko. Nabisinan namat matorog. Mandaram ngamin di anak mo asadot bakit itang pagtalawon pa ikiti di balayon Tawan tumitlat sirbi na. Sadot nga anak. Awan maitulong na. Ay, awan maitad ko nga makan. Ibagam ngamin di anak mo tagtrabaho. Nakaturog nga rod, balasang ko. Apay, saan nga masyan kanya yaw? Bakit kayon, agkabaw kayo pa yan? Ngambaybayan na nga, pag na kayo te kalsada? Enton natalan kayo? Nakaturog nga rod. Katre nga ma. Awan serbi na nga anak nga. Naitatao pa lang nga rod no sa dot matlang. Kwartaban nga rod, uray 20 lang. Awan, nagswerte kay din na diyang anak mo? Wano, ibabaw na kang agpalimaw, stop na da kanan yung nga duwa. Ha? Awan asin na kada kayo nga ubing paymat. Nasurok lang nga sa yung kwenta ti taon na. Kapigpig saan na pa ako mga agtrabaho ti kasya nga taon na. Adra, itad mo, wano, awan. Awan, iso nga pasensya kayon. Nangig ko timbagbagam kini apong itang. Bakit? Api akas jay. Kasla nagdakkel launay tiguram kini tatalir mong anak na. Kasano? Nakasadsadot. Ket ore man sadot. Awan pa kibiyangam iti dayta. Tabiyag damot day jay. Dakkel ti pakibiyangak. Tada tayo timang mangtad iti limos iti inana. Nga isumutikan kanan na. Ha? Masurunak. Jelamat maturog tararamidan na nga. Ay, awan gayam. May nakumpare mga Mario Tadtay. Uro-urayan na ka nga sumangpat. Tada ka no ibaga na nga. Saan matan nga nakauray? Anya nga tamot ti baga na kanyak. Kanayon nga umay diti balay. Ngam di nagmat mauray. Inaldaw samot nga umay diti balay. Kat matukan siguro nga gururay Di na pala imbagagan kati kayat nang ibaga kanyak. Tsaka mo Sekreto yung siguro nga agkumpare Baka for the boys only. Nan, tasyak tumanla ti mangdanon kan kuanan ni Jibalayda. Ay, saanan? Makita manan di ang pang-asawa na Jibalayda. Ket, man ano kumano makitak? Sa balin tumanan ti panakin ni tayo nga duwa. Baka madibilap tirek na yo. Sapay adam ang pang dadya nga babae. Kasi kamat, kaya-kaya't mamot nga kita-kitaan jay lopo na, no ag short pan. Ha? Anya ka din day tang ibagbagam. Saan ko nga ramid ti kasta? Anya tamok ngay. Bye-bye aman ni parem to may balay. Uramid to yan. Han nga si katya kundi apan ija ta, jak kayat. Mare, ni pare nga Rimwaran, karurwar na unay. Kasta ka de. Ay, wen, nagluto ni bakat iti tupig. Nangalak iti pangramanan nyo. Atoy. Ay na, agyamanak, Mario. Sige, sumrak ka. Wen, mare, urayak manan ni pare Diego. Kat no, jak tumaurayan akit. Agawit akon. Sige makaamo ka. Agkape ka. Wen man nga rod, agyaman na ka, mare. Anya timpla na. Jasi good. Wen, Sabel, jay sigod, Lermo, agreeing ka, nako. Adain siyang put ko pansit.
Inted niyan shit nga anak ni Mimit. Lermo! Nanang, Agriing kan, tamangan ka ni ti pansit nga inted niyan shit nga anak ni Mimit. da kayon ti mga nanang. Nanganak ko na. Anda pa'y manok akinan ko. Fried chicken na baboy. Idulin nyo, takanin yun to na mabisin kayo. Sana. Kanam nga rod. Ala, mangan kan. Tapno da pamig sa mamaturog. Ta, nabsuga kite. Fried chicken na baboy. Nay, anyat sangitam ngay. Di kag sangit Ada ka namon. Di mon sangitan ti pansit. Taitad ko talaga kan ka. Kawan mga gawan. Masyanak langamin kada kayo, nanang. Kakaasi kayo ama panagpalpalimos iti taraon. Tapno adda lamayawid yo amakan. Gert, napigsaak mo ta magmag na. Agtaray-tarayak to pa inoradroma. Pasensya kayo, nanang. Di kay matulungan. Siya ko matirumpang agdiskitar iti ka rin tayo. Awan bael ko. Nakapsuta kan maulawak. Pakawanan ko ba? Di kay may payan itinapinta sa panagbiag. Kakasi kayo matnanang. Sikati kakaasi, anak ko. Masya na kunay kan katanay. Mabisbisinan ka na ba't maturog. Awan nipig sa mamaturog. Tadi ka matmangmangan. Nanang. Nalamangan kawan. Tamadamdama maturog ka manan. Tapno napigsa ka. Kakasi matinak. Di na mo tilawlawatan na. Kapo iti panagkabaunan. Awan mabalin ko. Jakmat kabailanan tiyag trabaho. Urayak layangan ti patay ko. Kapo iti sana maagasan na sakit ko. Diyos ko. Sikala ko man ti makamo kininanang ko. Di mo ko mabaybayan, Apo. Awan ganas ko namang tutitimakan kini bagat itang. Takas jay mo diyanak na. Wani nga rod Atapak to pa nga ba kay babaon nila kay Lermo jay ina na nga agpalimos. Kinasadot na itan. Kakasi tayo agsapsapol itikanan tayo. O may daladawatan. Nalaing mo't na dyan kay Lermo. Aramatan na jay na tapno at dakanan na. Wani nga rod gapoy ti kay nasadot na. Jak inikanan iti kilaban ni bagat itang. Uray siyak. Jak mo ti kanan ni temakan. Naupayakon. Ngarod Ay, huwag gayam. Ni paring ay. Anya nga oras sa sumangpait. Ay, malamton na sumangpet tayo jay. Gusto nga rod sa bel. Tauray ag malmalimak ba't ita dito balayaw. Wan si kati makaamo, Mario. Ni. At tuk-tuk-tuk sa bel. Ang mga nilakay mo. Imposible Malampay nga sumangpet tayo jay. Ada wan. Umayak man. Ay, ni bakit itang matgayam? Awan tao, agawid kan. Asino ka? Basta pumanaw kan. Awan tao ditoy. Ada kilaban niya. Awan! Pumanaw ka ditan. Tawan tao ditoy. Awanan. Saanan nga nagsao? Pimanaw siguron. Kabaw tumat la tayo bakit? Di na amo tilablabidan na.
Di na mo ti mapaspasama kitaglawlaw na. Isabel. Ni, Mario. Pinatpatama ng tiimak. Nay, Papa Nam, Jigo nga asawa ni Isabel. Imayak lang nangan dito karinderya. Apang itang. Agsubliak man na niti trabaho. Nay, kunak noda kay di balayo. Imayak nagtrabaho. Apang itang. Ada ka nga ro di balayo. Imposible akalaruam dayjay. Ada lalaki akadwa ni Isabel nga asawam. Ha? Bunga nga tanti pa nagkabaw na dagiti pagpagana. Ada kadwa ni Isabel lalaki. Apay, dua kayo ay ang asawa na? Ha? Sige. Tayo nakagtrabahon. Apong itang. Ay, siya naglaslas daw. Ada kadwa ni bakat mo di balayaw. Nakarikap pa'y tire daw. Agkabaw nga minan na apong itang. Ang apay kasto eh. Kalat ang nagtibayo ak. Kasla, adda mangidurduron kanyang agawid. Ay, agawid ak manlangin. Diyak maawatan triknak. Adda akong diti parangan mi. Ngam, apay anak karikap amin atawa diti balay. Kan, nakababa dagiti kortina. Kat, saan mat anak kapadlag tiri daw? Lukatak tiri daw. Nakalak iti unag. Sabel! Sabel! Nakaturog na ta. Sabel! Ituloy ko lang tatagtok-tok. Sabel! Lukatam tiri daw! Ay, Diyos ka. Pimaspas ti pa nagtibayo ka. Itiri daw ti kusina. Ije ti pagnak nga murad. Ije bakdor ti pagnak karong war, Sabel. Ije ri daw ti kusina yo. Aglambang kan dito si Rok ti kama, Mario. Nakita nga nagrequest ijakat nalipatak gayang nga inlaktad tay. Anya? Ay, hindi rasam aso may Rok ka rin takama. Wan, up. Di ka naglamang, pare Mario! Ha? Allah! Ayop kayo! Ulag kayo nagpadpada! Dita kayo! Hoy! Ang subli ka! Ayop ka! Jigo! Hindi mo kamatan ni Mario! Bebe amon! Awan matmading ay naramid me! Nag-istorya kami lang ito kwartaw! Awanan kay tibayin ka! Anay ako! Ti ko nam! Jack amo, ti panang rugrugit yung iti ulok! Iti pa ilang, adun ti mangmangag ko! Ngam Jack inkan ka no! Tatakal ti panagtalag ko kun ka nga sawak! Ngam Jack laim pagarop! Pudno gayam dagijasay ang gusang! Pakawanan ako, ma. Saanan nga maulit na dyan, Chico. Ala, ako kusam amin na kausmon! Tapumanaw kan, Sabel! Saan ka nagasapulan? Lermo, agriing kan. Adain siyang pagkwasuman. Lermo, agriing ka natap no napigsa ka man na maturog. Ha? Apa yan nalamis ka ngay? Ay, Lermo, malamin ka? Natangkan matan. Di kagpatangkan na. Agriing ka man. Natay ka ka din, Lermo. Apay ngaya di kagkutay. Di ka payagangasan. Natay ka na yan, anak ko. Lermo. Apay ngaya natay kan. Sa kumapay di mo na amatay. Santo si ka. Apay ngaya natay ka matan.
dito'y lamayan, Mario. Wait, natayan ni Tata Lermo. Imayak nagpakawan iti sangwanan ti bangkay na. Gapo iti bagbagak iti kalabas. Makonkonsensyaak. Tayong bagbagak kasadot. Ngam, adamat gayam na dagsin na sakit na. Oray siyak nga rod. Umayak mat lang agpakawan. Diyak mat ngamin amo nga ada nadagsan nga sakit na. Iso nga makonsensya ak. Oray siyak nga rod. Kan, wan gayam. Di ko masasidag kanyak. Tamang ano agimon nila kay mo. Awanan na. Pinapanaw na ko ni Jebalay may Mario. Iso nga nasayata nakita kay Toy. Data ko mantag din na. Sinamatan di asawam. Saan, Sabel? Saan nasayatin naramid ta? Iso aditan subyan day jay. Impod no kiti asawag ti amin. Kat napakawan nakmat. Basta, di ako nululitin pa. Sorry. Ngam pilyag ti asawag. Kanda kitan nakmi. Anya? Kasano ak nga rodan ngay? Di ka maumangag daw iti pamakawan iti asawam. Tapat jak. Ama pakawan na kang tumatlahay. Agbalbaliw tan, Sabel. Nang runakit natayan ti tao at tinagtagabasit ta. Yam, adamat gayam na dagsin na pagdaldalanan na. Ditan orayan, nga adadakas ang mapasamak ka na ta. Sa atan to agbalbaliw, Sabel.